Добрый день. Добрый день, уважаемые гости, дорогие друзья. Сегодня у нас прекрасный день, и вам, нам всем выпала честь поздравить выдающего сына хакасского народа, доктора исторических наук, профессора Виктора Яковлевича Бутанаева. Наше торжество открывается со звуками чатхана. Исполнит нам заслуженный работник, деятель культуры Вячеслав Николаевич Кученов. Он хайҷы народный. Чарыдыңар, хайҷы кӧрде Пётр оолдың Айдолай теен алып нымахтың ӱзігін читіріп пирерге, Виктор Яковлевич. Пістің ол кибір алып нымах ӧсіп пирген кибір. Аның ӱчӱн піс кӱстенчебіс амох чииттер кӧместең айландырып аларға. Пу Айдолайды Пётр Васильевич искен Павел Афанасьевич Балахчиннең, 32 чыл тустарында. Анзы искен Пётр Васильевичтің ағазының, Саролах Курбижековтың, хайҷы полған. Я, ниме, иртіре парчатса, мая сах тохтадыңзар. Чарир, чахсы. Тоғыс хулас сыннығ, ӱс хулахтығ, чарых кӧк аттығ Айдолай улуғ чазыда киріліп, сӱліп ойлап киледір. Ізебі чох Айдолай улуғ чазыда кӧріп киледір. Аттарғызы арам ағастаң турчады, кӧрім хайым аразында анназығар ойлат килген. Иртен кӱлӱк Айдолай арғы сағы сағынғарах турыбысхан, но сағы сағы сағында ах чазы хула сіліс тӱс парысхан чадыр. Піріне пала харах кӧріп таппаан, ікі хулахха піріне испеен. Чӧрібізерге турғанда, хайда-хайда ханат табызы халып, хурғын тӧзі киліскен. кӧргеннің парының аран-чула хар ханаттығ хара кӱрең ат сип киледір. Ханат пазының чалын частап, ікі хурғын тӧзінің хыбын толып чейлібіскен. Алтон сӱрмезі арғазына чайылып, арығ сіліг хыстың яхсызы Хан Чайча хырын ырлап, кӧгін кӧглеп киледір. Ээліг сӱрмезі ээн чайылып парыбысхан хыстың кӱлӱгі Хан Чайчах ізіргі уғаа улуғ аттың ол-пу-сол-пу сағырсына салып киледір андағ. Читер чӧлер. Алғыс ползын Вячеслав Николаевич Кученовха.